أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. Kemudian, وإذا لم يجتمع بأحد في يوم عده من الأعياد. Ahlus sunnah wal jamaah nang dapat kita turut, apabila di satu hari nang kadada seseorang mendatangi inya sendirian di rumah, kadada nang mangawan-ngawani lalu, kadada nang mangawan-ngawani lalu seharian itu, maka ahlus sunnah wal jamaah menganggap bahwa hari itu adalah disebut hari raya. Jadi apabilanya repot, hari nang kadada urang baelang tah repot, repotnya itu lalu keluar rumah mencari kawan, atawa mangiau kawan datang ke rumah, kawan ini unda handak omong, lain itu sudah. Lain, ini tulisannya dari kitab nih, kitab nih. Ini kitab. Lamun perasaan kita, pikiran kita macam-macam. Ini kitab nih. Kitab itu kada batahan salah lagi. وكان بعضهم يخرج إلى الجبال والأودية يتعبد فيها ليلا ونهارا. Ada sebahagian ahlus sunnah pekerjaannya, mereka itu keluar ke gunung. Ada lagi nang menuju jurang. Baapa di gunung, baapa di jurang, beribadat kepada Allah. Di gunung itu, di jurang itu. Pabila baibadatnya, isuk kamarian kah? ليلا ونهارا, siang malam di gunung, siang malam di apa? Di jurang. وبعضهم ليلا ويصبح في داره كبائت فيها. Ahlus sunnah wal jamaah lagi ada sebahagian dari mereka itu nang datang ke gunung, datang ke jurang waktu malam. Subuh ada di rumah pulang. Seperti urang nang bamalam di rumah. Padahal kada, semalaman tu di jurang, semalaman itu di padang. Nah, tadi ibadat. Kalau tadi di jurang, di padang tu ibadat. Ibadatnya ini ada ibadat nang dilihat, ada ibadat nang kawal kada tahu. Sama-sama di padang malam semalaman, imbah Isya tulak ke padang lawan kawan. Nang kawan ini misalnya maunjun malam, nang saikung ini misalnya mencari burung. Ada urang nang ahlus sunnah jamaah ni umpat banar aja bakawan di situ. Inya baibadat di sana. Oh, kada terlihat tasbih aja. Ibadat bukan di tasbih aja. Kada ada membawa Quran, ibadat bukan Quran aja. Bisa ibadat musyahadah, bisa muraqabah, bisa tafakur. Jadi beda. Urang ahlus sunnah jamaah itu semuanya alim dulu. Sesudah alim, lalu beramal. Amalnya ini diatur oleh nang memimpin. Kalau nang memimpin ni menyuruh siahah, ya nang tadi berjalan ke gunung, berjalan ke hutan, berjalan ke padang. Gawiannya ini ibadahnya, ibadah batin, ada ibadah zahir, ada ibadah batin dan zahir. Semua itu adalah ada gurunya nang memimpin. Jadi kalau sudah urang bisi guru, nang lain kada boleh umpat campur lagi. Jadi kita apabila misalnya di rumah aja baibadat, ada urang lain di gunung, nang saikungnya pulang kada di gunung, di hutan. Nah, kita jangan maiktiraf. Memang gurunya menyuruh inya ke gunung. Nang sikungnya pang gurunya menyuruh ke hutan. Ujar kita karena husnudzan dan berdasarkan ada ilmu. Sebab tiap manusia itu ada guru, gurunya nang menyuruh begitu begini. Maka itu zon kita, baik sangkanya kita nang kaya itu. Jangan kita mencampuri urang nang di gunung, biarlah itu gurunya menyuruh di gunung, urang nang di hutan, gurunya nyuruh di hutan. Apain mikirin urang? Urang sudah ada semuanya bisi dokter, masing-masing dokternya menyuruh. Nyawa opnamanya di hutan, nyawa opnamanya di gunung, nyawa opnamanya di dalam kamar. Itu gurunya menyuruh, nyawa opname di rumah sakit. Wa ba'duhum naharan wa ya'ti ahlahu lailan. Ada lagi nang disuruh gurunya sesudah alim, disuruh gurunya baibadat di gunung atawa di jurang, siang aja jar guru. Siang nyawa. Jadi apabila magrib harus ada di rumah. Wa ya'ti ahlahu lailan. Pabila datang malam, anaknya guringan sudah. Kan siang tadi subuh sudah hilang pada rumah, menuju gunung atau menuju jurang. Malam hanyar datang ke rumah, anak guringan sudah. Fala ya'rifuhu auladuhu. Maka sabab itu anak-anaknya kada kenal siapa abahku. Sabab ini waktu tulak ke gunung anak masih guring, waktu datangnya anak sudah guring. Jadi sampai anak tu kada tahu siapa abah ulun. Tapi lihat akhirnya kena. Sesudah beliau meninggal dunia, anak beliau tadi nang kada digaduhi beliau, bahkan kada tagaduhi anak kalu ngarannya kan. Lihat anaknya kena. Pabilanya alim anaknya, menjadi urang nang salik wasil. Artinya masuk suluk lalu wasil kepada Allah, sampai kepada Allah. Pabila anak itu kada alim, karena abahnya tadi baibadah dipimpin gurunya, ada nang malam, ada nang siang. Ini anaknya ini majzub kena. Manusia pabila kada alim langsung baibadat, kuat ibadatnya, itu namanya majzub. Nah itu. Adapun manusia nang alim lalu baibadat dipimpin gurunya, namanya salik. Apabila salik, ini berhak untuk membawa urang lain bajalan menuju makrifat, kawa jadi guru. Pabila majzub untuk inya sendiri, kada boleh urang lain mengikuti. Inya jalan inya aja selongonan, nang lain kada boleh maumpati. Nah, sekurang majzub itu ditarik langsung tak sampai ke hadrat Allah. Inya kada tahu cara perjalanan, kada tahu. Makom mamakom kada tahu, hal mahal kada tahu, adwaq kada tahu. Untuk dirinya sendiri dan seperti makomnya orang itu nabi. Kalau urang nang salik lalu dipimpin gurunya sampai ke Allah, kemudian babulik pulang ke finish, ke asal, apa, ke anu, ke start, ke asal, lalu membawa urang lain. Inya tahu di jalanan ini, di sini caranya betunduk, di sini kayak ini, di sini tahu di jalan membawai jamaah nih kawa inya untuk menghadap Allah Ta'ala nih kawa, karena tahu di perjalanan tadi. Ini makamnya seperti rasul. Karena rasul itu untuk dirinya dan orang lain. Kalau nabi hanya untuk dirinya aja. Jadi bedanya antara rasul dengan nabi itu di situ. Kalau kada kawa membawa orang, ngarannya seperti nabi. Ya tah? Nah, kalau kawa membawa orang, itu ngarannya rasul. Nah, itu. Akur ja kah guru-guruan berataan? Akur ja kah? Kalau nabi itu turun wahyu untuk diri sendiri, kada disuruh menyampaikan ke lain. Bujur kah? Kalau rasul untuk dirinya dan untuk orang lain. Bujur kah? Hah? Nang kaya itu jua umat-umatnya ini. Ada umatnya nang disuruh membawa orang lain. Nah, itu seperti rasul. Itu nang salik tadi. Salik lalu wasil. Ada nang gasan inya aja, kada kawa orang lain menuruti. Dan kada boleh membawa orang. Ada. Ini orang nang seperti hanya model nabi aja pangkatnya tadi. Nah, itu. Jadi ini harus tahu kita bagian-bagian ini. Kalau ini banyak kada bebawaan masuk surga, memang inya kada kawa bebawaan. Ini harus tahu bagian-bagian orang ini. Nah, itu. Orang awam ini ngaran kada tahu tadi pang, jadi seraba ngarannya gin orang awam kasihan bari maras. Nah, si awam ini nang irhamu man fil ardi, marasi orang nang sedang di dalam bumi. Ini orang di dalam buminya kasihan, kada tahu siapa nang di atas bumi ini, siapa nang di atas langit, orang kada tahu, orang awam. Ini nang mesti disayangi, dimapa supaya inya nih jangan babahaya, jangan katulahan dan sebagainya. Wa ma'a dzalika yuwadhibu 'alal jumu'ati wal jama'ati awwalal waqti illa li 'udzrin syar'iyyin. Nang perlu dicoret, ditandai illa li 'udzrin syar'iyyin tuh, di bawahnya dicoret mengena, anu, menunjukakan panting. Walaupun wa ma'a dzalika, dzalika itu ta'abbud al-madhkur. Beserta ibadat-ibadat nang di atas nang disebut tadi, tetap aja urangnya mengakali atas sumbahyang Jumat. Kalu pang nang di gunung tadi lawan nang di jurang tadi maninggalakan masjid hari Jumat kada. Waktu Jumat turun inya ke masjid. Wal jama'ati, ada jamaah umpat, malah awwalal waqti, di awalnya membacakan Fatihahnya ya bahasa kita. Tapi illa li 'udzrin syar'i, kecuali uzur yang dipandang syariat. Nah, kalau uzur syariat, inya bulih meninggalkan Jumat dan bulih meninggalkan jamaah. Tapi kalau uzurnya bukan syar'i, itu kada boleh. Alaikum bil jamaah. Alaikum itu bil jamaah. Lazimi olehmu berjamaah. Tapi karena uzur syar'i, maka inya diperbolehkan meninggalkan Jumat dan jamaah. Jadi kalau urang tuh alim, sebagai tanda mutlak kada kawa disimpang-simpangakan lagi, tanda ahli sunnah jamaah itu alim. Lalu urang alim itu kada sumbahyang Jumat, jangan kita buruk sangka, apalagi kita mengumpat. Jadi apabila urang kada sumbahyang Jumat, boleh jadi urang tu uzur syar'i, ujar kita, apa ada salahnya, apa beratnya? Apa beratnya kita baik sangka? Kita baik sangka lawan urang itu apa beratnya? Sebagai keringkasan, pabila baik sangka, musti kita memuji lawan urang itu. Pabila buruk sangka, musti kita menghina lawan urang itu. Itu aja tah sudah. Jadi pabila pian mahina urang, berarti pian buruk sangka lawan urang itu. Pabila pian mamuji lawan urang, berarti pian baik sangka. Maka pabilanya menghina urang, tandanya matinya kada baiman. Pabila mamuji lawan urang, tandanya matinya baiman. Itu aja. Sebab suudzon tandanya su'ul khatimah, husnudzon tandanya husnul khatimah.